Añáre meçíli dekí, manúic hárai diya dekí, bekkín dekí. Abbar añáre háribolla félaiye, abar suar mariyóre foaicíl. Añí góror mazé aiccí, mamma neille mottor añí neillí goi, abar añáre mammattú. Añí ammar hañsé zai faijjí mottor añáttu en hañdi dhor laiggé. Háitte de, táitte de, añáttu en dhor laiggé, ar manúic tánúic hári félaiye, añáttu mone tuille en dhor laiggé. The Rohingya community, they've experienced deep and profound challenges and trauma leading up to arriving in Bangladesh, and then they get here and the challenges aren't over. In fact, for most of them, the hardest days are still ahead. For the Rohingya community here, many of them have never received medical care before. Te añára CSW bade añára ítarare home visit time mazé ítarare sar referral di. Añára zai ítarare añára CSW zaiyóre hoi de ze aró át dúte hoi bade ítarare añára aró hoi di ki mane tuáñra fanire, fani añára ek quarter ditam ze yar age. Niyacé thani bát hái no fari, íba ín óile beci hosto. Íte de asé hañcir gola bic mikká, niyac beci bari óiye. Te háile no fare buli yíanolla añí dekí referral hagos di, añárar FSM te medical team. Añár góror dhake ekkán dhaktor hána asé, añár fuainnottú, añáttu honó somosya óileyo añí ehón zai fari, yían añáráttu kúci lage. Ehón añí fua loiyóre dhaktor hána aiccí, Alla dile añár dhaktore saiyé, añár fuaba dabai faiyé, dabai faiyére háiyére añár fuaba Alla dile aram dekíre. Endilla íte bade ar atar hañsé zedún niki endilla fuain asé, bura asé, zedún ól bura ól añára gom gorí faijjí. Añár bondú ókkolor beggún mata mari félaiye, añára gom asé Allah taala laikké de. Añí ela fanna foriyóre dhoóñr óile mole tole óiballe beci.